Jera thana himan tok yang lo thang pakai kare manjak liya. Tawala lade tak ndok su tu phajai tong phasu hungke ba. Yang masa se hai pija ke tong su. Motok rok bo nogo maru ru ke manjak ge biang khat thang pakai sido tini sana hen tong man. Biang lo do bom no nu. Sana ta. Sana. Tam tini di boro masa galak ra suda tok no. Do kapol rom ne kar kicha to. Ba ko ya khale manjak la khamna kapol. Phar baba. Tini khaklu bai. Tok sana ni. Tapung dia sek. Baiklah, tapung ke. Sok sina. Biang ko kap thala kya. Sinen thala kya. Tabu go hengke tok sok sinai tabu go ang tok sok tonggo geso ronai tung sino ba to rok sana ni ko sana ni ka ang naman ta ang rat kana ni ang sok ni ang ni to khane sikring gang ka alai rat kana ni kiru sana ni snang kong gang ka ma chani de hello wo chiok chiok pung tong pura ang agi dugan ni prubo ang sajung rat thare ang sajung na tap koto mas ko Wadi piro mas ni gang ka puti ke bos mai mai ang gang ka kane ang ba ang boy rat mo kan mong mai ang kaya pung tong ang ka mo an busla ni tok ma tok ki sikon tu yu hai ni tek ga mo na sai kina ni ke ta siu tabu tok je busa punya na tong ka ta sa gang ke ani mian chi mi pio baba mi lo tong lo nong lo ha ha nya ni ti ke mian chi mi ta kan no kon ha bu ya ta ke wai wai tum phalo ta lang ni chok khang ke loi ngu ta ma manai chang chana da 이거 사면 이거 Apa kah? Bisa soal dia. dengan bor Tok sok mani kolom suka kolom tig nang suka tabu go hangke sok paikha tabu go hangke gerak sinai. Mari ke Iko kakan baham jeka bohong ke an buprang jeklai. Tok hela bai ke tabuk ke serai mutu bai song sinai. Serai mutu na bagai sira keng hina hana ba. Am to ke Tam manca kaneng kakai beda. Ha? Kakai beda manca. Ha? mana ya Tam manca sare kakai beda. Ha? ke bisa bo Mun nasing sata hangka. Mun nasing sare. Ha? Munane nongka. Buke oro sugyo mang maisa bela abon bagi tabugo saitong mai. Tabuk ke maisa sinai kemong ke wathung ya kontali mong ke togahan pulas sekang ang rokjo tonai tongna rongno hambai maya pharo gile hambai tiniwan biduno mai toman bagi bile khaksango tebo mahike no support khlaidi friend no butono no kojawo tamni himala tabugo ang luma sarok hai tok mai busan musne go kisi sa mai khunna ka hai pano tok bahan be khak lo borok songmani sai ne na waspa ma sai ku thoda tho abon bagi sana ni nei khawan sugi tini oto ga thalai mani ba sai nai sinai
hingga tamni hinman le motok tini mas masak lah kamu bahan hingga tini wo an bu perang rok borong bui ko rapat ba ko gidi wise ang masa nurok bunu kan bono bono bang ko jak tong ko hingga hai kono nurok je sini na rok to bono sini tong bai jana bobo mahai borok ja bo mahai ke bohim joto nurok nuk tong na te nu ge rok bang man friends rong an family rok no joto no sanam musungo tam hinman le besra nai di bini bihik bo masa te busabo masa sala buslan bung hingke gesang de borma bin hingke to komulia de borma hingke borok he borok rong no sing tam khlaina ni nang sing maya salanya ni hamjak laina ni borok he borok rong no nangu hingke sing thri thangbai borok munchuna hamjak gi to kuno lapri kathang tongphron no sing hamjak laina nangu borok he borok rong no hingka hingke tini wo sarkar ni torop tibo borok no kisa bo mahai ke bo him thang him khaina ni abrok dina ni nango tamni himale bono o bui wansa rong no kaisang no go onek no bite obo sak thai tamjat abrok choluwi rogo market dukan rogo thangmano go hingke borok hai borok rok no amo hai borina nangmani je nai tongnai rok bo kisa bono tamo khlaina nang khai rok ke subana ni musungke bono hamjangmani bisingtui bono yapari bo mannai hingke ani phuti debor manchalen tino norok rongni manai bo hingke ani no gana ono hingke pilai ke kharang mai suja tamni himale o abo kaisa ang mungge thangpruo dara bai malaman tamsin thamu topon kantiri ang dara bo bahai no besara bo haino himan jaya e sem bo haino bo norok nogoi mana nang tebon joya saknai tongdi gama hai borok rong no kangke jeng pilai ke kharang nani nango chini kathang tongru chini hamjak mani te khairong mani sing riya hingka hingke sing bahai ke nagona hingka ang bono tiwo togrong di mani bo hne ahan pan bo sung to chok chumani mui rok songke kaham rok songke rok salayo hingke tini bono ang pati samui di rok ka sati hne hingke bo nai di buhai sarkar rok bo kunu sajjo rok bo manja jaya tam hingke bo bihing masa bo mo haike pusin rok bo siba nang bo buhai kam khlayo rabo rok raja jao buni bagai asage hingke te mai rok bo bono tangna jao ama haike bo buhai kunu sajjo bo sanga jaya hingke hai pano sing nungma bai no sing hamjak laina nango te khairok laina nango hingke tini wo hingke ang tabugo maisa sinai ang mai to bisi kebang sai manglakha tam jane ang le mo bidu rong no sakse siklai man galakha hai ma tongjogo apoja pura sori hamja rok mang sing tongka iko tini wo han hai lumtu sato to sing tongsaka gangke tini khana ishorni musungmani adoba je ishor musungmani se bo swnamnai ba bo samung nangjak gangke ba tini wo bini musungmani haingnai hingke ba tini wo ani besar no bo no naikul nai hne barja khlai bo yasagaina harke ba no bo bin musung khen talangana hai ma tongjogo ang hai pano an bukhawo success khlai full man galak hne ang khawo an chogo sinta khlai mang tonga wanao an besar no bo ma hake nai bo ma hake tam khlai nai am hai rok hne hai pano tai tang khane mo je bin morji tabugo hngke nurung nai tongdi friends song ani bidu no soyasa tini wo hingke ang mai no suk sanai kisi sai ma khaba se sai ma man sanai sai me khai da toni rina tabugo mai sanai tam khơi xe mang xe to borok bahan bagi dang na thok bula bui han bagin sau khak lo borok batok chongmani thogo hna ga ang bo fne tabu sai ne men thoma kel masao norok le friends song sade sabai kha je sanai rok thode thok chobai ano kicha comment khlai sadi ga aron bisingo sore hani pono anggan kaisa burina musuka mo tok bahan caman bagai norok ana hamjak bai kangange ba te sabut khlai dita agi pura puri sini kokta khna mane uma hai hini khnau kaisa mane gamta bolong to musa sak pelai kosi ge kosi to hini sao an ka to khorang hamya ba hake mar sa kata ke kena dita thogya to bana ni ji ya gori mani tok borok bahan dok ba thoguta thokat ni ne
Makan bukan sudah menyabut tuh. Lumayan bagi marah sudah jadi kama handphone su. Saya simang lah kah. Bukan kama nih toge sama belum. Makan aja nggak tahu. Orang makin cepat saya tuna nanggung ini nih mau tehnya sama nih. Ngâm senang một cái tông sudah nggak salah yang saya malia.